Ya voy dominando más con 33.6 kilogramos en total. Aunque no lo crean, es más difícil con la cara cubierta porque te restringe respirar. Aquí no hay truco, simplemente se debe tener la mente tranquila para poder mantener el ritmo. Cuando la fatiga se empieza a mostrar, es ahí donde se debe demostrar a uno mismo que aún no es todo. Que aún hay más barreras por romper y dominar aún. Fueron 70 saltos, rompiendo mi récord que antes era de 50.